Vawizana Pathien chawimawi dinga hi laia hung khawmtuhai po po in rengin kum thar chibai ka buk cheu. Lalpan ropuina chang raw se. Pathien tak tiemin Petu dingin ei upa Lalrawnvel ei ko ding a nih. Pathien thu tak tiemin ngaithla ngei ei ngai. Ka hringna hi mi siem thar pek nawk hlak a. Ama hming leiin felna lampuihai a mi ṭhuoi hlak. Lalpa a thuthlung mal mi sawm pek raw se. Ka hringna hi a mi siem thar pek nawk hlak a. Kei khawm ka hringna hi ka siem thar thei nawh. Nangni khawmin hringna in siem thar thei nawh. Chuong zing laiin hringna siem thar theitu ei nei. Chu chu tu am a na? A mi siemtu Pathien. Chuleiin ei hringna mi siem thar pek theitu ei Pathien tieng panin ama ei bel a poimaw em em a nih ti chu ei Pathien thu ei hang suklang a nih. Lalpan a thuthlung ei chan seng a tharin mal mi sawm pek nawn raw se. Ei upa Lalrawnvel ko ei ti. Le Pathien kuoma lawmthu ṭawngṭaina nei. Hmangaina sip kan Lalpa kan Pathien. Kum 2023 chuongkai ding khawmin mi tam tak chu kan inring dal thei a. Chuongkai thei a kan hang um hi ropuiin lawmum kan ti, lawmthu kan hril che. Diphu khawsung unau kohran pathum inzawmkhawm Joint Fellowship kan hang inring ve bawk a, Lalpa, nangma mi hriethrukna zarin vawisun hun chen chen inkhawm thei a, inthuruolna ṭha mi la pek lei khawmin lawmum le ropui lawmthu kan hril che. Inkhawma hungtuhai po po chun Lalpa thlarau malsawmna kan nei hriet a. Thuhriltu khawm Lalpa, kan thuhriltu ding khawm ni hre naw la Lalpa, ieng chu ni khawm an naw. Inthawm ding a nih ti kan hriet leiin lawmum kan ta, lawmthu kan hril che. Ama inthawkin i thu kan ngaithlak ding a nih, kan ngaithlak dinghai khawm chu malsawmna ropui tak kan dawng theina dinga i biekbuk a hin malsawmna hla hung suok dingin kan ti bawk a nih. Lei thu hmangtu hun mawl takin kan hang tem a nih, kan hrilfie thiem nawh. Ngaithlatuhai kan renga kan chan senga thara mal mi sawm pek dingin kan ti bawk che. Kan inkhawm chawkbuoi theitu tam tak laka mi veng bawk dingin, a tawp chen kan lai uma mi ṭhangpui bawk dingin, chuonghai chu Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan ti che. Amen. Lal David chun, "Ka hringna Lalpa inpak rawh," a ti a. Ṭha ka ti khawp el a. Hi hringna hin Lalpa inpak ding a nih. Thi hnungin Lalpa ei inpak thei. Chuleiin hi hringna hi nangma le keima um sungin Lalpa inpak ve ringawt ding a nih. Chu chu a suksuol naw tak. Lawm ka ni Pathien chawimawina hla. Ei unau ICI hai tienga inthawk le, EPC hai tieng le, RPC te Pathien chawimawina hla ngaithlak ding ṭha tak tak el ei la hang nei a. Dam ti tin hang intawl hang tum ei ta. Iengkhawm ni sien la, ei secretary, rei ko ko ti ti. Dam ti ti din to rei ti ti kha maw. Ei secretary, lang ko ko ti ta. Ama kin program fe dan pe dan ding hang ngaithla la. Ṭha nga ti chun a dang dang report ding khawm um el thei. Chuonghai khawm chu. Ama in ko ro ro la maw, ko ta si di ro se. Hmasang hun ṭha le lawmum petu ei Pathien kuoma lawmthu um sien la. Hi tukum kum thar, kum 2023 Joint Fellowship Vai ṭawng deuin a khulam khakna hi an hoi khawp el a, Pathien malsawmna tam tak ei dong a. Pathienin kum tawp chen mi ṭhuoi tlung sien ei nuom a nih. Secretary report tlawmte ngai ka ta, ei program a hmasa takin hung tiem lang ka tih. Vawisun ni 25 January kum 2023, Pathienni zantieng dar 3, inkhawmna hmun RPC Biekin. Conductor Upa Romawi Sungte, hun hawngna ṭawngṭaina Upa Lalrawnvel hang zo ta. Bible tiema ṭawngṭaina neitu ding Pi Hnilpui Ngente, inpakna hla RPC, EFCI le ICI ṭhalai pawla hun nei nei ding a nih. Thawlawm ei lo dawl ta, min hlan pektu dingin ei chairman Upa Khupzakai Sungte ning a tih. Pathien thuchah mi hriltu ding Pro Pastor Robert Lalhmudik Songate. Chun Benediction a min ṭintu ding Pastor Lalrimawi Lutra ning a tih. Inkhawm ṭina thingpui Laikhun ṭhalai han an lo buotsai a, ei renga dawn seng dingin ei fiel a nih. Chun hi inkhawm ṭina hin thingpui dawn zoa Joint Fellowship kum 2023 le kum 2024 ṭhuoitu ding inthlangna um ding a nih a. Chutaka member dinghai chu pastor, upa le kohran tina local committee member hai kha ning an tih. Vawisun lawmum takin hi Pro Pastor Robert Lalhmudik Songate mi hang ngir pek sien la, ei la hmel hriet khawm ei ring naw a. Mi hang ngir pek sien la, ama hi unau ICI kohran a nih a. Ama hi hi lai hin quarter neiin, posting-na ni khat lai khan a hung tlung a hi lawmum khawp el a nih. Hmar tieng peia khawm, Hmar Christian Joint Fellowship-a rawngbawlna len lemhai mi keihruoitua ṭhang dingin ei fiel sa bawk a nih. An nu khawm hi ngir pek sien la, Pi Lalmuonkim a hung aw. Pi Lalmuonkim. Nau nuhmeite pahni an nei a, anni kha ei Diphu laia neitu tak chang dinga hung an nih ti kha ei hril lawk, ei puong raw se. Joint Fellowship hi 2021-22 sung kha hi ṭhuoitu dingin thlangin kan hang um a, amiruokchu Covid hri leng leiin hma hai lak ta thei naw a. Kum 2021 sung lem khan chu vawi hni chau ei inkhawm a, lockdown leiin. February thla inkhawm a, chun December-a Advent Christmas ei hmang a. Chun kum 2022 nikum sung khan vawi li ei inkhawm thei a. Nikum kha mak khawp el, program siem ei tum khan ei kohran pathum bik taka inzawm khawm hai hin program dang dang le headquarter tienga inthokin program ei hau em em a. Headquarter hai khawm an mi ngai poimaw ning a ta. An mi kan ngun lei khan program ei siem thei naw a. Vawi li lai chu ei inkhawm thei a nih. Le tukum hi kum thar ei hang chuongkai a. Tuhin chu Pathien ṭhangpuina zarin thla tin ei hang khawm thei ei hang beisei a. Hri le Covid hai khawm Pathien zarin eini lai hung tlung ta naw sien la ei nuom a. Chu ding chun kohranhai ei ṭawngṭaina lo hre ngei ta. Ṭhuoitu thar in hung ṭhuoi an ta. Thla tin inkhawmna hai nei thei dingin. Ni khawm ei kohran program hai ni le mipui hai khawm. Chu ding chun Pathien kuoma ṭawngṭaina lo inhlan dingin ei infiel thar a nih. Chu report ei pek thei ni sien la, finance report, ei finance secretary inthokin ngaithlakna nei ta, chu chu zoa kan hun kan lak zo. Ni tai conductor nong sunzawm ding a nih. Lawm, zani khan audit nei zo a nih a. Tlangval Ramsiemlien Khawbung le Pu Zarmawi Keibam hai audit nei zo an ti leiin kum hni sunga mi chu chu report hei pek ei tih. Upa Rawnvel Finance Secretary na te, kei Treasurer na keiin report ka hung pek el ding a nih. Audit report, tarik ni 17 January kum 2021 inthok ni 24 December kum 2022, kum hni sunga mi report hung pe ngei ei tih. Opening balance 7025 a nih a. Current receipt 11,421. Total receipt cheng 10,9,446 a nih. Receipt-a hmunahai kum hni sung ACGF inkhawm thawlawm ei hmu dawk po a cheng 10,07,946 a nih a. Chun nikum hmasa khan Dimapur-a khan ei fe a, ACF hai, Dimapur hai kha ei va kan a, ACF hai chu chu kalmanhai ei indawl a, chu kalmana khan hmang bang balance 1,500 a um a, 1,500 ei hmu kir a nih. Chuong a ni chun receipt po kha ni ka ta ei lo puong ang khan cheng 10,9,446 a nih. Chun total expenditure-a khan cheng 11,560 a nih a. Expenditure-a hmangnahai refreshment ei ti hi inkhawm zat thingpuihai ei dawn a, kum hni sung cheng 7,120 a nih a, refreshment-a ei seng po. Chun Joint KTP hai ta ding cash book le register inchawk pek a nih a. Chu chu 430 a nih. Chun sanction to Joint KTP, Joint KTP hai fundraising-na dingin ACF-in cheng 3,000 ei pek a. Chun visit to ACGF Dimapur khan wall clock le banner man kha ei seng a, chu chu 1,000 le cheng 10 a nih. Expenditure po cheng 11,560 a nih. Ni khi ta ei lo ti ang khan total receipt kha cheng 11,9,446 a nih a, chun expenditure kha cheng 11,560. Tuhin closing balance ACF-in ei nei po cheng 7,886, cheng 7,886 a nih. A po kha finance report ei lo pek a nih, lawm e. Pawisa hei hril phat phat le hei chung a rik hlak a. Pawisa bo lak um thei si naw. Thawlawm Pathien ram ta dinga ei lak khawm kha. La khaw dawltuhai lo la, mi hlan pektu ding ei upa Khupzakai. Pathien ropui dingin ei umna hmun sela ngir thei po lo ngir ei tih. Pathien kuoma ṭawngṭai. Lalpa kan Pathien, ni le hunhai, thlahai, kumhai i mi pek kum thar, nangma zarin i kohranhai hlim taka hun hmang thei a i mi siem leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. Lalpa, chu zara chun i ram ta dingin sum le pai kan thei ang ang kan hung chawi khawm a. Nangma hma hin kan ngir tlang a, nangma hma kan inlangna hi inthawina hring, inthieng Pathien i lawm tlak ni dingin, kan lungril le kan ngaituona le i malsawmna sum le pai i mi pekhai i hma kan hung lak khawmhai hi a rengin mal mi sawm pek a, mi sukthienghlim pek lem dingin kan Lalpa Isu hmingin i kut thienghlima kan hung inhlan che. Amen. Hla Ka thlarauvin a zawm ta, Krista grep, thlarauvin a zawm ta, Krista grep hringnun chu. Ei thlarauvin Krista grep hring zawmin a um ta, lungril takin sak hung ti mei ta, hung tlang sien la, hung taka ei buoi nawna dingin. Mipui hlasakna ei rengin chu Pathien chawimawina hla chu hlan dingin, a hun taka ei ko thei dingin, lo zawng dingin ei infiel ni sien la. RPC Ṭhalai Pawlhai Pathien chawimawina hla ei Pathien kuoma hlan dingin ei hang ko ding a nih. RPC Christian Ṭhalai Pawlhai hang ko ei tih, Pathien chawimawina hla hlan dingin. Pathien chawimawina hla kan hlan ding, Khawvel Hnena hla kan sak ding a nih. Pathien ropuina dingin. ropui tak raw se. Amen. RTC Ṭhalai Pawl haia ka Pathien chawimawina hla ei hlan. Lalpa Pathienin kum tharin ei chang sela. Malsawm pek raw se. Ei ṭantu Pi Lalngilpui a hun tak chang dingin ei hang ko. Zong pei ding sin la ṭhang a tih. Hallelujah, Lalpa ropuina ei chang sien la. Lalpa malsawmna ei ni naw thil tlem tak tak hai ei dong leiin. Lalpa hming kan rak ei kum raw se. Zani hun hin, hun hlu tak ei chang hnam hi. Ruota ki um ni kan ni na kan ki khalai te na ni kum fona. Tulai chun khai naw, kei chu aw, mi ruot ta naw raw se lai. Ei mi neka, mi thiem mi baram tam ta, tulai chun a ni hai ruot lem sien la, ti ki lo, ti kei ti lai chun, ti naupa in nu, in ve ti hoi la tia. A chan naw le, chan raw se, Pathien ni ruot chan ang a ni, ni pawm that te ni ti hei ti a. Chu thang chun za, tin chawl ni ang pakhat ṭawngṭaina hai ki nei a. Pathien thu hai ki tep a. I ma dik ki tep chun tu kohran lai ni keima a hin sin thaw naw ni ti ki tel naw leiin. Pathien kuoma chun ki thing san. Tara, sun hang khat khom hi thil thaw theina nei naw chu um naw. Amiruokchu aw, ki ma dik ki tep chun ki ta thang in hlawkna um naw ni a. Kohran hai ta thang khom in hlawkna um naw ni ti hi tel naw leiin. Ṭawngṭaina ki nei char char a, ni nga ni zan khan ṭawngṭaina ki nei zo chun, hi Bible ta, hi Pathien thu, Pathien thu ding hi a hung an na. Pathien thu tana chu la a um maw, thu a um maw, am chi nong amiruokchu ki song char char a, tulai chun, ki hei hung a um na ropui ki ti a, mi thiem mi bar tam tak ei hung la khom aw. A zani hun hi Isu zani zak thak lo ba hi dama ki hung a mi ki. Lalpan ropuina ei chang sien la. Ha hung ropuina hang tak in ei Pathien thu thienghlim tak an bi tek ti. Genesis bung 24. Genesis bung 24, chang 57. Chang 60-na hi ei chang chang chun sien la, ṭha em em in ti si ka. Pathien thu, chun sien la, khom la um maw, thu a um maw hi. Hi tuna chun, tana chu Rebecca malsawmna, Isak nupui hang an ka sawmna thu kha a hoi, ti ka sawm khom, ta chu le chun, hi lai chun hi Pathien in a mi sia ka la chun hi. Ei thaw naw malsawmna, ei ni naw thil thaw tam tak ei dong hai hi. Lalpan ropuina hei chang sien la, tu thar dam nau thar dam ni hang ni a ropui em em la. Chuleiin hi tu ropui tak an ei san seng a ang hang te. Genesis bung 24, chang 57 a inthawka chang 60 chen ni te. Anni chun sawinu chu ko kan ta, ama bang ngeia ding kan tih an ta. Chuongchun Rebeka chu an ko a, a kuoma, hi mipa kuoma hin ke nuom i ti an ta, ama chun nuom e a ta, ṭha em em el a. 59. Chuongchun an farnu Rebeka le a dawntu le Abraham a siehlaw le a rawihai chu an inketir ta a. Chun Rebeka chun chu mal an sawm a, a kuoma, kan farnu nang chu sir khawpa sang tak tak nu hung ni la, i thlahai chun anni thlatuhai kulbakhar chu nei pek raw hai sih an ta, a ṭha em em el a. An farnu mal an sawmna hi ei ni khom. Pathienin mal a mi sawm a, sir khawpa sang tam tak nu ni pa hai chang thei hmangin a thu thienghlim tak ei zuk tak chu Lalpa ni chan chang a mal mi hei sawm pek raw se. Ṭawngṭaina nei ke chu. Aw, hallelujah, Lalpa, i hming ropui tak i um raw se. Hi lai hmuna i mi ram hi aw Lalpa, khu khu e, e me la mi aw chu. Voi mi chang hai ke ni lo, te ni a, te ni ban tam ta la lai ni. Thil sawn ni ka sawn hai ne ke ti hi te la e, e me la mi aw chu. Nang ni te ni pui le Lalpa, thu ka hril te. Ni ropuina ang chang ni aw Lalpa i ta. Kohran mi zo ta ni aw Lalpa, zone fellowship in an khawm khawm ni za an khawm mai um a. A mi ro ta ni zo sa Lalpa ni thlarau va ta. An khawm se an me ni Lalpa, thu ka hril bawk ti. Hallelujah. Amen. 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 Lalpa. Lawmthu hril sa lo ni ni ka lai khawm ni Lalpa, lawmthu ka hril nawk ti. Hallelujah. Amen, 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 Lalpa. Tu thar dam tin nei a, nau thar dam tin nei a, tu thar dam tin nei a, Lalpa lawmthu ka hril bawk ti. Hallelujah, amen. Ropuina ni chawimawi ni ta chang raw se, Lalpa. Kin thar ram an sam na kin hi naw thil pha ta sam ta ngai te tu. Ni mi ropui lem ta kin um raw se. Hallelujah, Lalpa. Ti tu pa hi aw, hnam chu khang dam, thu hril, an khawm khang dam hin Lalpa. Ni tin ni sun tin ni zan tin hin. A hnu ni a pa in an tu, a mi ro ka aw Lalpa. Nangma thu hmakin Lalpa. A hun taka chun Lalpa hung tir suok thawng a ti hin an hnem ta chun ei. In hnem nangma Lalpa nangma ni suk ti hin Lalpa lawmthu ka hril bawk ti. Hallelujah. An pa ma fia ro, ti rang le tan an chu ka hung thang ra ti tul tan lo. A mi ta tu hung hin chu, hallelujah, an mi pa hai na. Nang ai lem tu, nang in Lalpa kin nau hai po po, thalai hai po po khawm. Nangma na tharin malsawmna tam takin hei kut thar nawk inla. Hi neka nasa lem ni aw, hi neka tam lem a Lalpa. Ni thlarau malsawmna hai kong thei sang a. Lalpa, ni tu ni Lalpa mal hei sawm a ni hei suk him pek a. Aw, Rebeka chu Lalpa Isaka pa nei hang lai chun a ṭahai in. E, bawinu, kan farnu, e, nang chu sin ro ka sam tam tam nu ni ding an ti a, Lalpa chu nang chun, e, kohran hai ni kei khawm Lalpa in le hin. Sin ro ka sam tam tam nu chan thei hang nu pa hai chan thei hang a. Malsawm a ni suk thienghlim pek a ni suk thienghlim pek ba chu hang in. Ni nung man siet la, ni kut thienghlim a ki hung dan. Chun aw Lalpa, ki hung a, ki hil tu hang khawm ni le, me la chan. Ui ki zo tai Lalpa, ki hung a, tu hai. In fa khawm ni kin in hang hai tu Lalpa nang man. Ni man hril suok ti khawm lei khawm in lawmthu ka hril bawk ti. Ni ta hang a rang ei ṭha lo a. In kawla um hai ta hang a rang ei ṭha lo a. Mani ta hang seng a nei ṭha thei hang in Lalpa. In reng a in an chungna hmun seng in Puia, in thuhriltu kha malsawmna thar tak dawng a Lalpa, ni chanchin ṭha ruoihai hril thei thang a, malsawm a ni suk him pek hangin, chu thai po po chu kin suol ngaidamna ni, Lalpa Isu hmingin lawmthu hril kumin kin ngen ti. Amen. Lawmum, Pi Laldinpui. EFCI Thalai Pawl hai. Ang kong timi ta ran tra ang pen hma tieng panga. Ei unauhai, ei unau ICI Thalai tieng panga kan hai ang kong su vong tum ding a nia. EFCI Thalai Pawl hai Pathien chawimawina hla hlan dingin. Ang kong sin la, thang a ti. Thalai hai khawm suk zing inla. Pathien inpakna hla kan hung sak ding hi. Pathien thuchah hriltu dingin Pro Pastor Robert Lalhmudik Songate ei ko ding an ta. Tu ang khawma lungril ti tak zetin mani ṭhunghmun sela chun, chanchin ṭha ruoi lo kil tum ei ta. Pathien chawimawina hla, ICI ṭhalai pawl haia inthoka inhlan ding ti kha ei thuhriltun, aman tu le ṭha a ti ang ang huna a ko dingin ama mawphurna ei hang sie. Nisienla, tuhin, Pathien thuchah hriltu dingin Pro Pastor Robert Lalhmudik ei hang ko nghal sienla ṭha a tih. Le, a hmasa le Lalpa Isu Krista hmingin rengin chibai ka hung buk cheu a nih. Lawm a um khawp el a, hi taka hun ka hmang ding hi ka hung tlung hma inthokin ka lo hriet ta. In mi ngainatna, in mi ngaihlutna in suklang hi ka lawm tak zet a, in renga chunga le Joint Churches ṭhuoituhai chunga khawm lawmthu ka hei hril ni sienla. Le inpakna hla ngai ta lak lo, zuk ngai zawm nawk nghal inla, conductor-in hun, kei ka thuhnuoia, ieng ka ti, ka nuom huna ko dinga mi pek si le. ICI, KTP, hla sak dingin ei ko hmasa ni sienla, chu zoa thuhrilna ei ṭan ding ni raw se. Le darkar 1 le minute 5 ei lo inkhawm ta. Eini khawm kan hung phut hlim a nia, ngai khawm kan la nei bek bek naw a. Pathien rama rawngbawl khawp tlang ei ta, hma la tlang ei ta. Hi thuhril hi taka hun peka ka um ka hi phut hlimin ka lungrila inlang hmasa tak chu Joint Churches kohran pathum inzawm khawma inkhawm ei ni ang hrimin, ieng leia Lalpa Isu Krista hin kohran hi a hung indin am a na ti hi ka lungrila a lien khawp el a. Ei lo ngaituo kher kher dal thei, lo ngaituo khawm ei um el thei ta. Kohran a mi indinna san ang tak hin tulai kohran hi ei inṭhuoi am aw ti dam ngaituona sei tak a mi pek a. A tu tu kohran khawm ni inla. Chu ding chun ka hung inbuotsai a. Le hmasan Pathien thu thienghlim tiem langna hung nei ka tih. Chang khat char ei tiem ding a nih. Mathai bung 16. Mathai bung 16 chang 18. Tiemin lo ngai tlang ei tih. Chun nang Peter i nih ka hril che, hi lungpui chunga hin ka kohran rem ka ta, mithi khuo bul kawtkharhai chun chu chu ngam naw ni hai. Pathien thu thienghlim ei tiem, Lalpan ei chan senga tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina nei ei tih. Chawimawi tlak Pathien kan nei lei chein Lalpa lawmthu kan hril che a nih. Nangma chawimawitu ding chein Lalpa kohranhai i mi tlang leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. Kan suolna inthawka mi tlan dingin a Naupa Isu Krista i mi pek lei khawma lawmthu kan hril che a. Hun ṭha, hun lawmum, nangma chawimawina ding hun i mi la pek nawk pei lei khawmin lawmthu kan hril che a. Chuongchun Lalpa, nangma chawimawi thei a, inpak thei dinga hriselna i mi pek lei khawma lawmthu kan hril che a nih. Vawizan i thu ngaithla dingin le hril dingin Lalpa kan hang inkhawm a. Kan hun hmang sung mi umpui a, lungril kan ngaituonahai Thlarau Thienghlima mi pawl a, kan hun mi hmangpui dingin Sandamtu ropui Isu Krista hmingin lawmthu hril zing tumin ka hung che. Amen. Kohran ti thumal hi Thuthlung Hluia khan Greek ṭawng Septuagint ei ti a, chutaka chun an lo inlet a, ekklesia. Greek ṭawngin ekklesia an lo ti a, chu chu umzie chu Juda mipuihai dan inchuktir ding amanih, dan ngaitlak ding amanih, an inthung khawm pha pha le kha kha ekklesia an lo ti a nih a. Chu el chau khawm chu ni loin, Lalpa Pathienin a mi Israelhai kuoma thu a hril ding pa pa le a zawlneihai hmangin a ko khawm a. Chuongchun thu a hril hlak. Chutaka an um khawmna chu Ecclesia kohran an lo ti chu a ni nih. Deuteronomy bung 9 chang 10-a khan ei hmu. Nisienlakhawm Thuthlung Thara kohran a ti hi iem a na ei ti chu, Pathien mission-a ṭhang ve dinga a kopikhai an nih ti hi mihriem, mithiem, Bible tienga mithiemhaiin an lo hril a. Chu chu, chu umzie tak chu Isu Krista a thina le a thonawkna sandamtua pawmtuhai, Isu Krista ringtuhai hi kohran an nih a ti. Chu chu lei chun eini hi taka hin kohran Isu Krista intihai ei ni a. Vawisun nia, vawizan nia ei ngaituo dinga ka dit pek pek a chu, ieng leia Isu Kristain a mi kohran am a na, ieng leia a mi ko bik am a na, ieng leia kohran hi an din am a na ti hi ngaituo tlang inla ka nuom tak zet a nih. Chu chu ding chun thupui pathum ei hril ding a nih a. A hmasa takin Krista ei hriet, Krista hre chieng lotuhaiin Krista an hriet chieng theina dinga, Krista inhre chieng tirtu dinga kohranhai an din a nih ti hi ei hriet nuom a um tak zet a nih. Mathai bung 16 chang 13-a chun iem a hril a, mihaiin Mihriem Naupa hi tu am a nih an ti a, tiin ei Lalpa Isu Kristain a ṭhuoiruoihai kuoma an dawn a nih. Iem an hril a ṭhuoiruoihai khan, a ṭhenin Baptistu Johan an ti che a, a ṭhenin zawlnei Jeremia an ti che a, a ṭhenin zawlnei tu am a nih an ti che a, ti. Isu Krista hnungzuituhai khan Isu Krista kha an lo hriet chieng naw nge, kha hun lai khan. Isu Krista thilmak thaw dam, a thil, a bei fa nuom lei dam, ti ngai ti, a malsawmna dawng nuom lei dam, an natna sukdam pek an nuom lei dam, an lo zui hut hut a nih Isu Krista. Nisienlakhawm Reverend Thangngura hla chun iengtin am a ti a, hei entu Zion khawpui saw, mipui an hung pung khawm, Hosana hung ti nawk ding am an nih, lawmna tumkau tak an hung chawi ta si naw a. Hosana rawl a danglam ta hem der tina in. Isu Krista hnungzuia, ama ta dinga inpe ni awm tak, ringum ni awm taka um a, a malsawmna beiseia zuituhai khan thina kho tlanga hang ngir met chu, Hosana tituhai khan hem der rawh. Vawisun hin unauhai, Krista hriet chiengtu ka ni ve am ti hi inngaituo inla um bek bek el a nih. Krista hre chieng mang loa lo zui hi awlsam a, awlsam a nih. Judahai khawm kha hun lai khan Isu thilmak thawhai an hmu a, a mak a makin damna an beisei, an taksa damna ding an beisei, malsawmna an beisei, an zui hut hut a nih. Tu am a nih kan zui pa hi, ieng ang thil thaw am a nih, ieng thaw tum leia hi taka hung am a nih, ieng thaw tum leia khawvela hung am a nih, a naw leh hieng ang thilmak a thawhai, ieng leia hung thaw am a nih, ieng leia mihriem ni ve si a thaw thei bik am a nih, ti khawm an hriet chuong nawh, an ngaisak chuong nawh, a hnung an zui ve tawp a nih. Kha khan Krista ring, Krista hre chiengtu ni loa ei zui chun, a tawpa chu maw, hem der rawh titu pa kha ei ni ve thei a nih ti kha ei hriet nuom um bek bek a nih. Nang le keiin Krista indin kohran intihai hin ama hre chiengtu ei ni naw chun, ama in, ama a hre nawhai kuoma iengtin am ama inhriettir thei ta? Ama ei inhriettir theina ding chun eini'n ei hriet chieng hmasak a ngai a nih ti hi ei hriet nuom a um. Chuleiin vawisun hin Isu Krista hre ta po ban phar ro ti lang, a ban phar naw meu chu um naw mei nih. Isu Krista chu cross lera thi a, Bethlehem bawng ina pieng a, cross lera thi a, Jerusalem-a an chawimawi a, Pilat hma bula ngir a, ei hril thei a nih. Nisienlakhawm, i sandamtu hi i thlarau mitin a hmu chieng am ti hi inngaituo inla nuom um bek bek a nih. Chu chu a ṭul a nih. Isu Krista hi nara chun maw ringnawtuhai tam takin Isu Krista hi zawlnei pakhata hriet lar ve a nih a. Zawlnei pakhata hriet lar ve a nih a, Isu chanchin hi tam tak ringnawtuhai khawma an hriet ve a nih. Musalmanhai khawma an hriet, an Quran-a, an Bible-a ti ngei ti. Isu Krista chanchin tam tak an ziek ve a nih, an hriet ve a nih. Khang ang hrietna ral chun tu tu khawma an hriet a nih. Nisienlakhawm nang le keiin ieng am a na, iengtin am a na Isu Krista ei hriet dan ti hi inenfel inla lawm um bek bek el a nih. Tirko Peter-in iengtin am a dawn a, Krista Pathien hring naupa i nih, a ti charin kohran an din ding chu ei Lalpa Isu Krista khan a puong a nih. Krista an hriet chieng hma po po khan kohran an din ding thu a puong ngam ṭhak lo Krista. Nisienlakhawm Krista Pathien hring naupa a nih ti tirko Peter-in a hang puong met chu, a hang puong zet chu, ei Lalpa Isu Krista-in kohran an din ding thu a puong a nih. Chuleiin chun iem a na poimaw bek bek el chu, Krista ei hriet chiengna kawnga hin hre chieng nawk zuol tumin ṭhang la ngai kei tiin kohranhai ka fiel tak zet cheu a nih. A pahnina dingin Isu Kristan kohran an dinna san chu iem a na, chanchin ṭha puongdartu dinga kohran hi an din a nih. Mathai bung 16 chang 15 ei en chun, khawvel po po fe unla, thilsiemhai po po kuoma chanchin ṭha hril ro, a ti a nih. Nupui pakhatin hi Bible chang hi, thilsiemhai po po a chanchin ṭha hril ro ti hi, ama chu vawk vai a na, dawl atna fe khawma, a dawl ai kuoma chanchin ṭha hril a nih. A ni ngei, Krista kohran chanchin ṭha puongdartu dinghai, chu dinga a min din a ni nih. Chu nek hmanin, tulaia kohranhai hin rorelna kawnga dam, sum le pai zawngna kawnga dam hin, hma ei lak nasa taluo am a ni ta aw ti dingin a um a. Nisienlakhawm chuonghai chu a poimaw naw ka ti der naw. A poimaw hle a nih. Khawvela ei um sung chu thil iengkim thawna dinga, Pathien rawngbawlna dinga khawm nisienla, hmalakna ding khawm nisienla, sum le pai le rorel khapa thil thaw chu a ṭul, a ṭul hle a nih. Nisienlakhawm chuong tieng pang chu ei sie lien taluo am a ni ta ti dingin a um a nih. Iem a na a lien taka ei sie ding. Tirko Paula iem a ti a, Tirko Paula chun chanchin ṭha hril hi ka thaw makmaw, ka chunga an nghat a, hril naw lang ka chunga rit ding a nih, a ti tawp el a. Vawisun hin chanchin ṭha hril hi mani eini ei thaw makmaw a ei ngai a, ei sin ding renga ei sie am ti hi inngaituo inla nuom a um bek bek a nih. Ei mawphurna, ei mawphurna, ei thaw ding thil dang dang kohrana rel ding tam tak um a tih. Department dang dang ei nei, sum le pai enkawltu um ei tih. A ni ngei, a ṭulin a poimaw vawng a nih rawngbawlna ding chu. Nisienlakhawm chu laia iem a na a lien tak ding chu chanchin ṭha hril hi ei ngaituo ṭhel met met am a ni ta ti dingin a um a nih. Juda Iskariot khawm Isu Krista hnung an zui lai khan rawng an bawl a, nasa takin hmun tin ram tina an inlawn vel a. Khang hun lai khan Juda Iskariot kha sum enkawltu an hmang a nih. Isu ṭhuoiruoihai khan sum enkawltu an hmang a nih. Sum a enkawl a, thil iemani thaw ding, fak ding, inchawk ding nisienla, annawleh Lalpa zanbu an thaw dinghai khawm khan ama kha thil iengkim finance tieng enkawltu, an chawtu, a ṭul le poimawhai enkawltu a nih. Nisienlakhawm khang an hmang khan a rawngbawlna nekin a sum enkawlna kha a tlak hla lem a, a ngai poimaw lem a, a ngaituo lem, a lungril a pek rawn lem ei ti. Thil um thei a nih. Kohrana khawm hin ei thil thaw ding, chanchin ṭha ei hril ding, ei rawngbawlna ding nekin ei sum le pai inkhawlna, a naw leh biekin property a dam, biekin sukchangkang tum taluo amanih, a naw leh thil danga material tieng hin hma ei lak taluo am a ni ta aw ti dingin a um. Churachandpur tieng ei hang en a, biekin ropui tak tak el, lien tak tak el, ei van khawm a, an khawm ding hlak chu tlawm ti chau, inkhawmpui lai ei bit rak a, nilai zan lem chu an hnung taka hung pa, a hmasa taka pa zuk ko sien la, a ruol a hriet phak ding am a ni ti khawp vanga hla, chuong khawp chun mihriem an tlawm an ta. Silman Bible College-a ka kai lai khan Wales mi an hung a. Chutaka chun Wales ram chu biekin lien tak tak el, ropui tak tak el um a. Nisienlakhawm an khawm ding an um ta naw a. A ṭhen gym thawna damin an hmang a, a ṭhen cinema hall damin an hmang a. Khang khan biekina inkhawm ding an um ta naw lei khan, khang khan an biekin building ropui tak tak khan hmang a nih. Chuong chu in hmabak a nih. Hienga in la um pei chun tiin kha saphai khan, keini ang ang hi hma tieng chu in la um mial thei nih, kan ring tlat a nih tia a awm ka ti khawp el. Biekin ropui tak tak el ei nei a. Ni dang rap biekin ngai dingin, tlu vang vang el biekin ei inkhawm lai hai dam khan, ka la upa bek naw a chu kan khawm hman ve a. Khang lai hun dam khan ei va hlim lem de aw ka lo ti kha. Revival a hung tlung a, tu tieng tieng hin chu kohran hmun dang dang ei hang thlir vel khawm a, chuonghai kohran chu an va hlim de aw, chuonghai kohran chu an va hlim de aw ti ding a fak ta khawp el. Iem a na ei ti chun, ei ngai poimaw ding hi ei ngai poimaw ta naw tiin ni tang a ti ti. Kohranin sum le pai ei zawngna, fundraising hai dam ei thawna kawnga hin, ṭawng hai dam, pawisa zawng hai dam, fimkhur a va ṭul nasa de aw ka ti. Ei hriet nawk a hin, Isu Krista hming hi 100, 200 a zawr a awl hmel khawp el. Juda Iskariot khawm hi Isu Krista zawrtu i ni ti inla chu nuom ṭhak naw ni. A thaw kha a nuom bik ka ring der naw. Nisienlakhawm, a lungril ngaituona khan rawngbawlna nekin sum le pai tieng khan a lungril a lem lem tak lei khan, kha chan kha a ngaituo ta. Chuleiin chun sum le pai hmu theina ding a ni phawt khan chu a hnungzui pa khawm a zawr ngam el a nih. Sum le pai leiin a mit sukdelin a um a. Material thil leiin a mit sukdelin a um. Vawisun hin kohranhai, hieng ang thil changkang tum taluo a naw leh sum le pai inhawm thaw tum taluo a hma ei lak chun, chanchin ṭha hrilna kawnga hin ei mit indel pal a ti hi inlau aw. Sum le pai hin thlarau bohmanghai, a naw leh Isu Krista la hre lohai, chanchin ṭha la hre lohai, ei hmu theina ding, ei va sanhim theina ding lampui mi dangtu ni pal a ti hi inlau ka um de aw. Chuleiin chun sum le pai ei zawng naw ding ka ti nawh, ro ei rel naw ding ka ti nawh. Nisienlakhawm, iem a na a lien tak ding chu, kohran ieng leiin am a na an dinna chu, chanchin ṭha puong dar dinga min din a nih ti hi kohranhaiin ei theinghil lo dingin ka nuom takzet a nih. A nih, iengtin am chanchin ṭha hril ka ta? Tirko Paula chun Korinth kohranhai kuoma iengtin am a hril a? Thlarau thilpek chi tum tum a um a, rawngbawl dan khawm chi tum tum a um a ti. Pastor kher nia Pathien thu khekpuia rawngbawl kher kha a ngai. Iengtin am rawng i bawl thei a, ei chang zie dam, thilpeka khawm ni sienla, ṭawngṭaina kawnga khawm ni sienla, Pathien chanchin ṭha hi hril thei a ni ti hi ei hriet nuom a um. Hi lai hin sinthaw iemani zat, office-a amanih, a naw leh hospital-a amanih a thawk dam, school-a thawk dam um ei tih. Chanchin Ṭha hril dingin ei sinhai inban ei ta, ramthima fe ngei ei tiu ka ti der naw. Ei sinthawna hmuna khan unauhai Chanchin Ṭha ei hril thei a nih. Ei insunga Chanchin Ṭha ei hril thei a nih. Ei inkawlhai laia Chanchin Ṭha ei hril thei a nih. Chu ding chun kohranhai ṭhang la nasa nawk zuol inla nuom um tak zet a nih. Ei kohran sunga hin thlarau bohmang iengzam an um a? Annawleh ei veng buk sunga hin thlarau bohmang iengzam an um a? Annawleh ei sir le kawl vel laia Chanchin Ṭha la hril lohai hi iengzam an ni a? Tiin ṭhang lain ṭawngṭaina le hma lain kohranhai hrat nawk zuola rawngbawlna kawnga hma la dingin ka fiel tak zet cheu. A pathumna dingin Krista hnungzuina kawnga indawmtu dinga kohranhai hi indin a nih, a ti. Efesi bung 2 chang 22-a khan, nangni khawm ama chun Thlaraua Pathien umna dinga remkhawm in nih. Pathien umna dinga kohranhai hi remkhawm ei nih. Indawmtu ding. Rom bung 5 chang 12 ei en chun, mi pakhat leiin suol khawvela hin a lut a, a ti. Eden suolna leia suol khawvela hung lut chu mi tin suolin a chim pil vawng ta a, ṭha thei der lo mihriemhai ei. A ni ngei, piengthar ei inti a, ka piengthar a nih, ieng anga piengthar ṭha khawm ni inla, suolin a mi chawk buoi ran a nih khawvela ei um sung. Hi hi an ti hlak kha. Piengthar ei ni charin, thlarau indona hmuna ei lut a nih ti kha ei inhriet nuom a um a nih. Isu Krista hnungzui hi a ṭhen ngaidan chun hlimna ngawt amanih, lawmna ngawt amanih, lamna ngawt amanih an sawt a. Ei Lalpa Isu Krista khawvela hringnun a hmang sung kha hang sui ta u. Jerusalem-a char khan chawimawina dawng a nih. Khawvela um sung po po, harsa takin rinum tam tak a tuor a. Pharisai le dan inchuktirtuhaiin an hneng de a. Hek an tum a, a thilthaw taphawt an sawisel a. Kha khan rinum takin khawvel hringnun tawite khawm ni sienla a hmang a nih. Chuong a ni leiin Krista hnungzui hi an hawi naw ding a ni hriet sa. Chuleiin Eden suol, suol hung lut a inthawka mihriemin suol ei ṭhe thei lo ti ngei ti. Piengthar ei ni ta hnung khawmin a mi chawk buoi char char a nih. Tu khawm ṭha sawng ka ti ei ti thei naw. Tu khawm thil suol thaw naw ka ti ei ti thei naw. Nisienlakhawm kohranhai iem a na, chuonghai chu indawmtu ding ei nih. Indawmtu ding ei nih, tu khawm a ṭha bik ei um nawh. A ṭhen chu kohran laihai dam hin a thaw thei deuhai, a la thaw, an khawm pei rak lohai, an khawm peihai, an khawm peihai, an khawm pei rak lohai dem a. Hnatlang an thawk pei deuhai, an thawk pei lohai, ei thik amanih, ei dem amanih. Kohran kara indemna dam a hung suok a, inthuruol nawna dam, groupism hai a hung suok a, chuonghai po po chu kohran inthuruolna sukbuoitu a nih, kohran sukchautu a ni hlak a nih. Chu chu ni loa, kohranhai chu, ringtuhai chu, kohran sunga ei hrat naw zing lai khawmin, ei hrat zuolna dinga, a rawngbawlna, chanchin ṭha ei hrilna kawnga, annawleh Isu Krista ei inhriet chiengtir tumna kawnga khan, ṭhang lain ei indawmtu ding a nih, ti hi vawizan tiengin inngaituo tharin la nuom um bek bek a nih. Efesi bung 4 chang 32 chun, inlunginsiettu a, inlainatna neiin um unla, Pathienin Krista a ngaidam ang bawk cheuin inngaidamtu ro, a ti. Ṭhahnem ei ngai lut lei amanih, mi lungril nat zawng, mi na khei zawng dam ei lo hril thei, mi natna zawng kohran sunghai khawm ni sienla. Nisienlakhawm, inlunginsiettu, inngaidamtu ding ei nih, ti hi. Chu chu pha pha chun kohran a hung hrat a. Inthuruolna um ta naw a, groupism a hung suok a, kohran hai a khawm. Khang khan thil ram tin a hung um pha pha le, kohranin a thil thaw ding khawm an thaw thei ngai naw. Kohran pakhat a lem chu upa an mamaw taluo a, tlang an tum a, voi nga lai an tlang ta, an la tlang dawk naw ran. A san chu iem a na, upa tlang ding an ti pha pha le inthuruol nawna suok a. An dit hai ang ta lo, group ṭhenkhatin chu pa chun dit, group ṭhenkhatin chu pa chun dit, group ṭhenkhatin chu pa chun dit. Chuongchun kohran inthuruol nawna um a, an tlang ding khawm tlang hlei thei loin, kum tin khang khan harsatna an tuok a nih. Chu chu kohran inthuruol lo thil um thei a nih. Iem a na kohran ei indinna, iem a na ei hmalak dan ding, iem a na kohran ei fe sunga hma ei lak dan ding ti hai po po ei inthuruol naw chun hma lak dan um der naw ti hi voituk ni hin ei, voizan tieng hin ei hriet nuom a um bek bek a nih. In it thikna dam a hung suok a, khang khan kohran hrisel nawna tam tak kohran sunga hai khawm a suok thei a nih. Chuleiin chun inngaidam tuo ro, inlunginsiet tuo ro tiin tirko Paulan Efesi kohran hai bula lo hril angin, eini khawm chuong ang chun kohran hai indawm tuo ngei ta, tu khawm a hrat bik ei um naw ti hi. Tirko Paulan Philippi kohran hai kuoma, hmu ta zing inti ka ni nawh. Famkim ta zing inti khawm ka ni bawk nawh. Krista mi manna san ka man thei duin a hnawtin ka hnawt ṭal ṭal a ti. Tirko Paula hi pa inngaitlawm tak el chu ni ka ti a. Hieng ang lawmin rawngbawlna hring a nei a, a rawngbawlna a ra suok a, bu thei ṭuk ṭukin a um a. Chu lai khawm chun famkim ta zing inti khawm ka ni bawk nawh a la ti ni chu. Eini ruoin inla chu thaw thei van ti awm de aw, ka ti hlak a nih. Nisienlakhawm mi hnuoia lo um a, mi hrat nawhai le mi chauhai lampui indika a hraw, a ṭhuoi kai theina dingin ṭhang a lak a. Iengtin am a ti a, tirko Paulan, a hrat nawhai ka lak lut theina dingin hrat nawhai kuoma chun hrat naw angin ka um hlak a ti. An pek zo bek bek el a nih. Chuleiin ei ṭhat nawna le ei tlin nawnahai indawmtu dinga Kristan kohran a mi dinhai a ni a. Ei indawmtu naw chun ei thaw ding ei thaw thei naw ding. Krista rawng ei bawlna kawnga ei nuom angin ei bawl thei naw ding. Kohran hrat ei ni thei naw ding. Nisienlakhawm kohran sunga inremna um a, chuongchun inthuruolna neia hrat naw tak tak laia ei indawm kang chun Lalpan mi ṭhuoi a ta, hrat takin hma tieng khawm rawng ei bawl ding a nih ti hi kohranhai lai ei hriet thar inla nuom a um tak zet a nih. Joint Church inkhawm in hung thaw ka hriet phut lem khan ṭha ka ti khawp el a. Kohran dang dang, ICI lo ni ta, EFCI lo ni ta, RPC lo ni ta, ieng kohran hran khawm ni sienla ei goal chu thuhmun vawng a nih. Inthuruolna ei nei a, hma tieng kal ei pen a. A chang lem hun chu kohrana hin ei hring taluo am a ni ta aw ti dingin a um a. Vawisun hin ICI ka ni leiin vanram kai naw tawp. RPC ni lei khawmin vanram kai naw ti ni. Vanram i kaina ding san tak chu Krista i ringna lei chauin vanram i kai ding a nih. Chu chu ding chun kohranhai inbuotsai ei tiu a. Inthuruol taka hma tienga rawngbawl tlang pei dingin Lalpan mi ṭhuoi raw se. Pathien thu tawite ei hril chu ei chan senga tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ka hun ka hmang zo raw se, ka lawm e. Lawmum Pastor Robert. Pathien thucha ropui tak el mi hril pekin ei ngaithlak a. ngaithlak an hoi khawp el, mani seng sukpung tum ei ta. Vawizana thawlawm la khawma um, Pathien kuta ṭawngṭaia inhlan kha, 2893, 2893, 2893 a ni nih. Nakie ta, Pathien chawimawina hla ei rengin mipui nei inla si a, ei hung suklang zawk kha, Ka Thlarauvin a zawm ta ti hla, Pathien chawimawina hla ei rengin ei umna hmun seng angirin Pathien chawimawina hla hung hlan ei ta. Chu lai zinga ṭinna, Pastor Lalringmawi-in ei inkhawm malsawmna min hril ding a nih. Pathien hma ei rengin ngirin Pathien chawimawina hla hlan ei tiu. Malsawmna le hmangaina leia Naupa mi pia, van khuo le tuia mi siem nawktu ei Pa Pathien kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam ama ta ni kumkhuo sien la. Amen. Vawisuna kohranhaiin Kristan kohran an din ang taka ei local seng le hringnun senga chu nina chu phur suoka a ram suklientu ei ni pei theina dingin ei Pa Pathien mi hmangaina, Naupa Isu Krista lungsietna le Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina ditum tak chu in renga chunga thar pei raw se. Amen. Ṭhuoitu inthlang ding kha thingpui dawn ei ta, minute ka zo a. Upa, pastor le kohran tina local member hai kha biekina lut nawk dingin ei ti a nih. 65 ka recharge pek a, 50 chu pek. An man naw bak ila. Group vong an ti maw? An lang chieng khawp el. Live zing a nih. Inkhawm ṭin thingpui. Ya, tum. Saw tieng sawn tum lo. Live zing a nih. Hi, 안녕, 사랑해. Live zing a nih. Live. Mukbang. Lang chi. Thlum lo hi maw, thlum lo. Lo la li thlum maw? A thlum, a thlum. A thlum. Maria, ama in lum a ni aw hi. Please subscribe. Please subscribe. A la live zing a ni aw, live. Na la ni aw, nakin lo en ding a nih. A live zing a nih. Se pha pha. YouTube live. Kelvin khel hril ngai am, tu khel hril am ngai? Ani. Nangni te, tu khel hril am ngai? Reverend Samuel. RPC, I think, Queen Sim ni ke. Reverend Samuel. Reverend Samuel. Ka necktie ka choi ding ka theinghil a nih. Masu sa man zum pa kha. Ani. En khawm in hoi in ti am? An hoi taluo. Acha. Hieng inkhawm ṭawk ṭawk thei la chun hoi ding a. Acha. Ngai, naupang Sunday school hai. En khawm kha in hoi in ti am? Acha. Photographer pan hi ngai thla la lak a nih. Nupui a inti ti maw? Ko, ngat ro, ngat ro. WMS thar ding. Maria. Oh, Maria. Ana. Oh. Oh, ve. Mo kha ni ta raw se, lawm um thlirtuhai. Ei si tang a te. Kha mangṭha inphur le entuhai. Mangṭha ro. Lo en inla, mi thlirtuhai po po mangṭha. Inkhawm an hoi le. Kan lim bek bek.